kiirkonverents, me oleme seda nimetanud niiviisi, on tekkinud tegelikult elust enesest ja meil on aega tohutult vähe. Teie ees on 4 kõnelejat, Juku-Kalle Raid, Kärt Anvelt ja nagu me täna pressiteates nimetasime, teeme Poliitikud, Andres Tarand ja Lagle Parek. Ja see on mõeldud kõige positiivsemas tähenduses. Ma arvan, et iga endine poliitik ei saaks endale sellist nime lubada. Ja meie jutt on täna tempokas. Teema on Ausa Eesti eest. Mind vahetab välja enne konverentsi lõppu. Me loodame hakkama saada 3 tunniga Andres Ammas siin ees. Aga ma annan kõigepealt sõna Juku-Kalle Raidile. Esitlesin siin niimoodi, et sõltumatu poliitik ja sõnaseadja Riigikogu IRL-i fraktsioonist. Ja teemad sa tutvustad ise, see oli intrigeeriva pealkirja. Tere! Teema on selline nagu poliitiku kodaniku argus ja vormistasin selle kohe artiklile, kuna laise inimesena ei viitsi kõnest pärast artiklit ümber kirjutada, ei taha ka jätta päris ajakirjanduse hooleks, et üht oma teist võib konteksti vabalt välja tõmmata. Loen teile selle ette. Mulle tundub, et viimaste aastate jooksul on meie ühiskonnas kõige kasutavamad sõnad ja mõistetavamad kodanikualgatus, kodanikuühiskond, kodanikuriik, kodanikujulgus ja nii edasi. Sõnast kodanik saab moodustada hämmastavalt palju liitsõnu. Sealjuures ei tähenda liitsõnade moodustamine iseenesest veel, et asja sisu selgeks. Neid liitsõnu kipuvad tihtipeale kasutama kodanikud, kellel kodanikuühiskonnaga suhteliselt vähe pistmist või kes sellest mõistest aru ei saa. Aga uhke mõiste ehkki läheb hästi. Ühest küljest saan tõesti tõdeda, et aktiivsust inimestel on, vabaühendusi peetakse, et kodanikualgatus, kodanikujulgus ja kodanikuühiskond tõesti eksisteerivad. Et näiteks meie presidendil on õigus, mida selliste asjade üle rõõmustab ja neile igal võimalusel osundab. Aga kas tal on õigus? Tänased uudised. Uuringu ja konsultatsioonifirma Economist Intelligence Unit koostab maailma riikide demokraatia pingereas on Eesti 34. kohal. Korraldas eelmise aastaga siis koha võrra langenud. Nõrgema hinde tõttu valitsuse töö. Mis tähendab, et osad meie kodanikest ei saa oma tööga hästi hakkama. Mul on tunne, et normaalse ja demokraatliku riigi tagavad riigi kodanikud. Juhul, kui neid ei segata, nende tegutsemisvõimalusi ei kitsendata, ei raskendata, või juhul, kui valitsevad jõud neid lihtsalt ära ei pahanda. Ja mul on tunne, et hoolimata sellest, et suur osa kodanikkonnast mõtlevad nagu vabad ja normaalsed inimesed, eksisteerib meil kaigas kodanikuühiskonna kodareis. Ja see kaigas on meie poliitikund. Vastukorrus kodanikujulgusele ilmutab suur osa poliitikonnast aasta-aastalt järjest enam kodanikuarvust, isemõtlematust, vaimunüridust ning soovi käänata pea peal elementaarsed väärtusimängud. Ja seda teatava uhkuse, üldise hämamise ning üha kasvava parteidistsipliiniga. Umbkaudu 10 aastat on poliitikas toimunud idee ja võrrede mentaalne transformatsioon. Millest sa välja võid? Tõsi, mitte selles, et riigis ei võetaks vastu seadusi või et elukams kuidagi hoopis laati jäetud. Ent kõik asjad pannakse toimuma siiski näotult, vaikselt, kiirustades ning sordiini jälle, nagu trammitrassil kulgemine reisisaati osavalt. Jättes tihtipeale kiirustamisega mulje just oma kodanikuarvusest. Jättes tihtipeale mulje just oma kodanikuarvusest, umbes nagu kartis parteitöötaja Raik Taume Teet Kallase põnevase raamatus. Teeme kiirelt ära, sest muidu, pidades silmas kaaskodanikku, kurat saavad teada, saavad aru ja löövad maa. Stagnatsioon omakorda kipub ennast ise põlistama. See tähendab looma omaenda hierarhia, tõekspidamisi, rangeid võimukoridore ning asjad käivad ja nii punkt mõttestiili või jokkkäitumist, millest välja pääseda on iga aasta järjest raske. Mäletate, ajal kui Eestile valiti suhteliselt napilt üks kenade lokkidega president, ronisid justkui tarakanid siinatrapudest välja kõik punased aparaid ja parteitöötajad. Mõned aastad peidus ja haudvaikselt püsinud seltsimehed said korraga aru, et käes on nende aeg ja et märk on antud. Teatud määral oli see naljakas, kui tõtlati tagasi võtma seda, mis selle kaadrilust jagamatult ja ainult neile kuulus. Võimu ja otsustamisõigust, privileege ja kohta eliidis. Õigemini
tõtati tagasi võtma õigust moodustada eliit oma suvalisel äranägemisel. Kuna rahvas ja teisiti mõtleva kooslus on teatavasti loll, ei saa hakkama, neil pole valitsemiskogemust, elutarkust ja mida kõike veel. Paljud meist imestasid tekkinud esavuule ja otse loomulikult ei uskunud mitte ükski terve mõistuse kodanik, et üks parteilane teisele mingilgi moel avalikult vastu hoidma hakkab. Sellised asjad klatiti kodaniku arvuse korras ära kusagil polsterdatud koridorides, väljaspool aga naeratati ühtselt ilma igasuguse eriarvamuseta. Olen ma väga paranoiline või küsima, mulle tundub, nagu oleks tänast päeva kirjeldatud minevikus juba nähtud. Kas ma olen väga paranoiline või väidan, et poliitikunas maad võttev kodaniku argus, see on enese sulgumine ning parteiklubinuse tekitamine on siin juba provintsinud. Olen ma üleliigi paranoiline, kui pingutan kõrvu, et kuulen parteidest endast vaid mõnd üksikut häält ülbe mainstreami vastu, käitumisstiili vastu, mis kindlustab ennast meeleheitlikult, kuna kardab kodanikku. Ja mis siin siis rääkida staažikatest ja ettevaatlikest poliitikutest? Millal te kuulsite noorpoliitikute suust viimati mõnda omaenda parteile oponeeruvat seisukohta? Millal te nägite viimati mõnd kodaniku partei kanakasvandusest, kes avaldab rahulolematust või räägib täie aru ning veendumusega asjadest, mis peaksid riigis teisiti käima, mitte ei ürita parteiliselt maha müüa mõnda omaenda kokku keeratud solki? Mis jamas on, et kõik käib nagu kommunistliku süüdlauses, kus ühed ei saa ja teised ei suuda. Ma pole ilmselt ainuke, kel tekib poliitikat ootas korrektse soomaastiku tunne, astud ja valgud. Ja huvitaval kombel on kõige soisemad ninad tänasest poliitikas just noored, kel ei piisa julgusest ega selgetest ideedest, küll aga on nad rõõmsasti nõus kasvama ühes või teises partei kasvuhoones nagu luul ja kurgid. Võimaluse korral aga kasvuhoone enda kätte haarama, jõe tagurpidi jooksma panema või tegema midagi muud sellist, mis läheb täiesti kindlalt vastu tema enda kunagise kandidaadi plakati, põhiprogrammi või lobava kohtumisel valijatega. Kodaniku argus ei luba hiljem üles tunnistada ja see meenutab oma kummalisel kombel Vene ratsavajalase Vladimir Littauri mälestusi esimesest maailmasõjast, kui too kirjutas. Nagu iga teine armee siin päikese all, me rüüstasime ja hävitasime ja vihkasime hiljem selle omaks võtmist. 90. poliitikas oli julgeunistusi. Vast ka sellepärast, et peale taasiseseisvumist hoidsid kunagised võimul olnud ollus suud argu ja ettevaatlikult kinni. Eksperimenteerimisjulgust oli ka, mitte mõne oma firma, vaid riigi nimel leidus samuti. Eripärasust ja originaalsustki. Suuri ideid, mis tänasel hetkel külastavad poliitikute päid enamasti harva. Uue sajandiga on Eestis valitsema hakanud ja 10 aastat trooninud maotu keskpärasus. Teinekord tundub, et vanad sägad, ehkki toimetavad riigis juba rohkem kui 20 aastat, on mingil moel isegi mõtterohkemad või partei lastetubadest reaalpoliitikasse pritsitavad riigitud ollus. Mis siis noortel viga on? Miks hakkab vaimne koolamine ning soov iga hinna eest mitte julge olla peale enne, kui vaim üldse valmis saab? Kas siis meie poliitikond hiilgab tõesti vaid olematu iseseisva mõtlemisega? Ning kuna nad ennustavad oma tulevast karjääri millimeetri täpsusega, saavad juba verisulis küünikutena aru, et parteiliini on vaja ehitada, mitte selle vastu kobiseda. Muidu hiljem kohta ei saa. Miks see nii on? Aga sellepärast, et nad on läbi närinud. Nad on läbi närinud, et kui sa oled parteiliselt sirge, piisavalt ümmargune, lakeilik, kodanikuarv, liigutad ajusid salaja, saad sa päeva lõpul oma kolleegidelt autasuks hea ende ja mõne vingema ameti. Sealt on omakorda jalgadega karismiredelil hasartselt tõmmeldes võimalik roomata edasi uutematesse kõrgustesse ning saavutada hetk, kus sinuga ei saa enam midagi ebameeldivat juhtuda, kuna sul on partei kaitse peal. Head sõbrad, minu arust on üks kõige ogaramaid kodaniku arvus ilminguid demokraatiat arendav moodustis tasa. Järjekordne hullus, kus kodaniku ühiskonnale eelistatakse kodaniku arvust ning parteid. Kui Eestis on tõesti vaja demokraatiat arendada ja ma usun, et viidates viimastele uuringutele ehk seda isegi on, peaks seda tegema kodanikud. Ilma parteide ja parteilike nii-öelda moodustiseta. Olge ometi tasa, head parteile. Olge kohe täitsa vait. Ise pean kõik eeltoodud arvesse võttes avaldama soovi liituda MTÜ Vaba Isamaaline Kodanik, et rääkida kodaniku ühiskonna eest ilma tasata, mis tõlkes tähendab parteilist vaikust,
mingit tüüpilist kodaniku arengust. Aitäh Juku ja aitäh ka väga täpse ajast kinnipidamise eest. Nüüd annan ma sõna Eesti päevalehe ajakirjanikule Kärt Anveltile. See probleem, mida me Kärdi eest püstitasime, on see, kuidas vahel juhtub, et ajakirjandus peab teravalt sekkuma riigi ja rahva saatusesse juhtumil, kui ametnikud ei julge rääkida, poliitikud ei taha rääkida, mõni asi on sordiini all, aga ometigi pakitseb välja. Ja kuidas poliitikud ise peavad sellises olukorras ajakirjaniku pilgu läbi käituma? Palun Kärt. Minul nii palju aega ei olnud kui Jukul, et kõne valmis kirjutada ja seda hakata ette lugema, sellepärast, et täna tuli järjekordne uus suur skandaal peale. Ilmselt teate, et Kaitsepolitsei ametnik ning Politsei- ja Piirduameti sisekontrolli juht võeti siis eilõhtul kinni. Ma kõigepealt tahaks öelda, et ma väga loodan, et see järjekordne uus skandaal ei varjuta elamislubade skandaali lõpuni uurimist. Ja võib-olla ma ilmselt räägin natukene laiemalt, kui Andres mulle selle teema siin püstitas, sellepärast, et ma üritan selle 10 minuti sees hästi erinevaid aspekte ära rääkida. Et alati me mõtleme, kuidas skandaalid tekivad, et ükskõik on nad siis lindiskandaalid või süümevandeskandaal või pildiskandaal, mis on ka seotud Isamaa Respublika Liiduga, toona Isamaa või idaraha skandaal, mis on elamislubade skandaal, mis neil ühist on. Et alati ma olen kui need skandaalid on tekkinud, siis ma olen mõelnud, et kellelegi on need kasulikud. Juurati teie kõik on seda samamoodi mõelnud. Keegi peab lekitama. Elamislubade skandaali puhul rääkisime väga pikalt pealtnägi ajakirjanikega ja Eesti Ekspressi ajakirjanikuga, kellele esimesena see info kätte jõudis. Ja kuurisin, et head kolleegid, ega teid ei ole ära kasutatud kellegi või millegi poolt. Ja nad tunnistasid, et nad väga pikalt juurdlesid enne, kui nad oma artiklit siis lehte või siis pealtnägija selle saate tegi, et nad juurdlesid sama üle, et ega neid ei ole ära kasutatud. Sellepärast, et kahtlused ja kõhklused on alati selle puhul olnud. Mäletatavasti pildiskandaal oli see ju, mida väidetas Robert Pettikson. Toona oli jälle Keskerakonnale kasulik, eks ole. Ja antud juhul elamislubade skandaalid tekkis see mõte, et kas see võiks olla näiteks kasulik Reformierakonnale, kes võib-olla tahaks oma partnerist Isamaa Respublika Liidust lahti saada. Aga jõudsime nagu välja ikkagi sinnamaani, et lekitajad vist ikka parteilased ei olnud. Tahaks sügavalt loota, et ei olnud, sest ajakirjaniku jaoks on kõige hullem see, kui ta tunnetab. Või saab mingil hetkel aru, et ta on otseses mõttes on ära kasutatud. See on just mingi väga vastik tunne, ma olen ise seda oma mõne artikli puhul tulnud pärast aru saanud. See on sama jälg kui elamislubade skandaal iseenesest. Aga antud juhul, mis kõige rohkem häiriski elamislubade skandaali puhul oli see, et poliitikud, olles väidetavalt siis lõpuks ajakirjanikest teada saanud, et nende erakonnas on 2 inimest, kes sellist asja tegelevad, ei võtnud mitte midagi ette. Ei informeerinud, nagu ma aru saan, oma erakonnakaaslasi eesseisuses juhatuse tasemel, rääkimata sellest, et oleks tulnud avalikkuse ette selle informatsiooniga. Oodati ära, kuni lõhkeb siis pealtnägija kogu ja lõhkes päris kõvasti. Minu mõte on alati olnud sellistel puhkudel, et kui poliitikud teavad, midagi on tulemas, siis enneta asja, sul on võimalik palju paremini, palju puhtamalt ja palju ausamalt sellest asjast välja tulla. Antud juhul siseminister Ken-Marti Vaher tegi minu jaoks väga suure vea, et ta ei tulnud selle asjaga ise avalikult välja, vaid ootas ära pealtnägija telesaate. Poliitikuid ei tahtnud ega saanud väga palju rääkida. Ma usun, et neil ei olnud piisavalt palju informatsiooni. Ma usun, kui me Andres olime ka sinuga saates Vabariigi Kodanikud, kui ma ütlesin seal välja lause, et tõenäoliselt majandus- ja kommunikatsiooniminister Juhan Parts ei teadnud asjast midagi, ma usun seda endiselt. Aga sellel hetkel, kui saade oli eetris, ta pidi juba teadma. Seetõttu on häirib ka see, et siseminister näiteks ei informeerinud teie oma erakonna esimees Mart Laari, mis on absoluutselt ennekuulmatu ja lubamatu. Seda oleks pidanud tegema, sellepärast, et see oleks aus käitumine, lisaks erakonna esimehele, see oleks aus käitumine olnud 8000 inimest on vist IRL-is, rohkem veel 8500 inimese ees. Antud juhul mulle tundub, et nende 2 inimese tegude varjamisega tegelikult tõmmati kaudselt vett peale ka teile. Ma ei usu, et see inimestele meile väga palju meeldib.
Teine asi, mis häirib, on see, et kui sellised skandaalid tekivad, siis poliitik hakkab eitama. Et ta ei teadnud asjast midagi, antud juhul ma siis ei räägi Ken-Marti Vaherist või ka Juhan Partsust, ma räägin Siim Kabritsast. Eitamine on kõige hullem asi, sellepärast, et just valetamised on minu meelest olnud need juhtumid, mille puhul on inimesed pidanud oma kohtadest loobunud, mitte sellepärast, et nad on midagi teinud. Aidake mul meenutada, kus mitte pildiskandaali puhul ei olnud niimoodi, et Mart Laar oli lõpuks sunnitud tagasi astuma mitte sellepärast, et oli mingi etnosaldane pildi tulistamine, aga sellepärast, et algus avalikkusele valetas, paljaks veerema sealt. Et kui siit keegi tahab suurde poliitikasse minna, siis jumala eest ärge valetage, et midagi küsitakse, öelge parem otse välja, et jah, ma teadsin. See on kasulik teile, see on kasulik teie sõpradele, see on hästi oluline, ma arvan, kogu riigile tervikuna. Mida ma oleks oodanud ja mida IRL skandaali puhul ei teinud. Mulle väga küll meeldis Vilniusest kaitseministrite kohtumiselt tuleb Mart Laari lauset Tallinna lennujaamas, kui me küsisime temalt, et aga Raudne ja Stelma, et juriidiliselt oli ju kõik korrektne. Ja Mart ütles väga hästi, et see võib olla kas või 1000 korda juriidiliselt korrektne Isamaa Respublika Liidule ei sobi elamislubadega äritsemine. Ja ma küsisin, et mis siis nagu saab. Ta ütles, et ta eeldab, et Raudne ja Stelma nüüd algatavad Isamaa otsuse lahkuvad erakonnast. Ütlen ausalt ajakirjanikuna ja Isamaa Respublika Liidu suhteliselt suure fännina. Oleks mina oodanud ka seda, kui tipp-poliitikud oleksid öelnud, et inimesed visatakse erakonnast välja. See oleks erakonna mainele palju paremini mõjunud. Kuigi vaadates nüüd viimaseid küsitlusi, siis numbritega ei juhtu mitte midagi. Kõik läks väga hästi. Ja mulle tundub, et see, et väga hästi läks, selles on suur osa just Vaba Isamaaline Kodaniku ühendusel, kes nädalavahetusel võtsite oma inimesed kokku, saite digiallkirjad, et eesseisus võtaks ja ometigi arutaks nii Partsu Vaherit, aga ka Raudse Stelma ja Kabitsa juhtumit. Ma arvan, et sealt läks avalikkusele teade, et erakond on sisemiselt valmis asja arutama. Ja mina arvan küll, et see on suuresti just tänu sellele 7. kes siin, et see oli nagu väga õige käik. Et kahjuks erakonna eesseisused mingisugust tugevat statementi ei järgnud, aga pole hullu, tuli tõusud hästi välja asjast. Mis hästi häirib veel kogu selle asja puhul on see, kui me räägime siin siis, milline on see poliitiku teokorruptiivsus. Minu üks inimene, kellest ma väga palju lugu pean, on Jüri Adams, ütleb asja väga hästi välja. Poliitiku teokorruptiivseks tunnistamise kriteeriumiks on see, kui on olemas piisavalt laialdane ja autoriteetne avalik arvamus, et vaadeldav tegu ei sobi kokku poliitiku tegevusvaldkonnaga ja tegutsemismeetoditega. Adams on selle väga kenasti sõnastanud, aga vahepeal jäigi ajakirjanikel, meil jäi nagu mulje, et meie nagu võtsime siis selle moraalse õiguse mõistja rolli IRL elamislubade osas, et natuke läks aega mööda ja siis tuli erakond ka ise järele, aga alguse tegi ikkagi ajakirjandusel, et partei peaks olema natukene kiirem sellistel puhkudel. Võib-olla te olite kõik ka šokis ise sellest, mis toimus, ma eeldan, et te olite šokis, aga taas oleks oodanud kiiremat tegutsemist. Valetamisest rääkisin, korruptsiooni mõistest tahtsin rääkida ja tahtsin rääkida juriidiliselt on kõik korrektne, mida ma alguses korraks mainisin. Mulle tundub, et me kasutame seda mõistet, et juriidiliselt on kõik korrektne liiga tihti ja kasutame juhtudel, kui me tegelikult teame, et sisuliselt on miski korras. Aga joht ei saa olla õigustav argument, ükskõik mida ka ei oleks mingisugustes seadustes kirjas, aga kui me näeme, et inimlikult on millegi vastu eksitud, siis me minu meelest peame tundma ära selle korruptamise teosel taga. Õudselt häirib, kui taas tipp-poliitikud, aga ka politseiametnikud, aga antud juhul Raudne ja Stelmach ise rõhusid sellele samale lausele, kui juriidiliselt on kõik korrektne. Võib-olla juriidiliselt kõik korrektne, aga kui eetiliselt ei ole kõik korrektne, siis ei ole taganemist. Häirib ka see, kui inimesed, kes siis tõenäoliselt sunniviisiliselt lõpuks ikkagi sellest erakonnast lahkused, tegelikult ei saa aru või ei tunnista seda, mida nad on teinud.
ja kui nad panevad oma pressiteate pealkirjaks seda, et Riigikogu töö sebas minu äri. Ma siiralt tahaks loota, et Riigikogus ei ole väga palju selliseid inimesi, kes tegelikult nii mõtlevad. Ja ma arvan ka, et meil ei ole väga palju, et seal tehakse natukene teistsugust tööd. Ja ma ei ole ka päris seda meelt, et Riigikogu liige ei tohiks üleüldse äriga tegeleda või loenguid pidada. Kindlasti ma ei ole, ma arvan, et me oleme nüüd niivõrd võimekad küll, et me suudame päris mitut asja hästi teha. Aga kui enam ei suuda, siis tuleks millestki loobuda. Aitäh, Kärt, väga tiheda jutu eest. Üks täpsustus, MTÜ Vaba Isamaaline Kodanik ei korja allkirju IRL-i sees, need on erinevad organisatsioonid, et seda tegid ikkagi erakonna liikmed, kellest tõepoolest mingisugune osa sellega ka ühines, kuid need on erinevad asjad. Aga läheme siit edasi, meil on tempo peal, meil on tempo veelgi kiirem, järgmised ettekanded tulevad veel lühemad. Ja Andres Ammas'i ette ma püstitasin umbes sellise probleemi, et sõna erakond ise viitab mingisugusele eraldiseisvusele, mis vastandub kuidagi ühiskonnale, et kas võib olla nii ja kuidas tuleb käituda nii sellistel juhtudel, kui erakonna egoism ja ühiskonna huvi lähevad vastu olla väga kaua poliitikus olnud inimesena, ilmselt tuleb see neid olukordi näinud. No aitäh, ma ei ole just suurt semantilist sellist analüüsi teinud sõnale erakond. Ma mäletan, et kuna oli üks ja ainuõige partei meil, kui see vabariigi teine vaatus algas, siis loomulikult partei öelda oli nagu vastik inimest ja siis võeti see vana Eesti aegne sõna erakond jälle tarvitusele. Aga paraku oli see teguliselt ettenägelik halvas mõttes, et erakonnad eraldusid ja eralduvad veelgi praegu. Aga tähendab, kellest eralduvad ikka rahva hulkadest ja kodaniku ühiskonnast. Ja mis on nüüd, ma nimetan asja, mida ma siis nägin ka üsna lähedalt pealt karjääripoliitikaks, mis minu meelest on seda pilti väga rikkunud. On ju lugu nii, et kui noor mees või noor tüdruk tahab hakata karjääri tegema, siis selles mõttes ei ole midagi ette heita. Elu peab paremaks minema ja võib-olla on ta seda väärt, et ta läheks paremaks. Nii et see soov ei sõltu mitte nendest noorpoliitikutest, kellest me siin täna juba ühtest kuulsime. Aga see tehti ära ülevalt ja see tähendas seda, et kõigepealt tekkisid sellised, ütleme siis pingi alt või pimedas inimeste pigistamised. Et kes on õiges parteis, kes on vales parteis, neid käidi mulle ka kaebamas, aga kui ma küsisin inimestelt, et kas kohtusse läheb, siis ei kuulnud ma ühtegi vastust, et jah, lähen, vaid ei, kuidas ma saan, ma kaotan oma töökoha. Tähendab, selle asja alguse juures oli hirm, mis oli pärit eelmisest formatsioonist ilmselt, et ikka keegi kuskil äkki kaebab ja nii edasi. Ja ei olnud kodaniku julgust ja nüüd on see siis üle läinud noortele nagu meil võrsud. Aga mis on selle karjääri juurest halb, et siis tekkisid, et parteilased oleks truud ja toredad, tekkis kohtadega nii-öelda premeerimise asi ja sealt hakkab kuri karja tulema. Ma kohe pärast ütlen ka, milles see asi on. Alguses oli Eestis loodud nii, et ametnikkond on parteitu ja oli veel palju ameteid, mis olid nagu rohkem auametid, nagu maavanemad näiteks, kes siis pidid olema niisugused neutraalsed kujud. Ja kui algas Lagle teine valitsus 99, mis oli muidu lootusrikas esialgu, siis hakati vaikselt minu juuresolekul maavanemaid parteistuma. See on teie, see on meie, nüüd on teie kord. Muidugi oleks pidanud võib-olla teravamalt protestima. Mulle ei meeldinud see asi tollal ka, aga koalitsiooni nõukogu esimehena oli minu ülesanne punti koos hoida. Kolme parteis ja mitte niivõrd teda õõnestada ja sellepärast ma olin ilmselt oma kriitikaga too aeg tagasi.
milline see viib, on see, et ilmselt need noorparteilased märkasid seda asja õige pea. Ja see tähendas seda, et karjääri teha ja kiiresti kohta saada on vaja olla väga truu lakei. Ja muidugi ka oma vahel kampasid luua, sest üksinda niisugused väga terava olemisega või ajudega inimesed üksinda saavad lõelainagu ja ei laeks, aga kui paljuke meil neid ikka siis on. Ja see tähendas selliseid katseid, hukka läinud erakondadest ma ei räägigi, aga kahjuks, kelle peale siis jäi rohkem loota, olid Isamaaliit ja sotsid, et nad natuke ei jäänud siiski puutumata päris sellest. Ja sellest oli üks võidukas marss siis alanud, mis on nüüd viinud selleni, et tõepoolest kvaliteet langeb. See on tähendab, et nii ametlikkonna, keda premeeritakse töökohtadega, rääkimata omavalitsustest. Need on üldse suured tööõnnetud nähtused. Aga väga paljud niisugused ametid, mis ei peaks parteilised olema, on nüüd siis parteistatud ja tõesti selle preemia süsteemiga. Mis on õige näiteks Ameerikas, mida ma ei taha nüüd sugugi öelda, et ma ei austaks Ameerika suuri tegusid ja ka meile on eritähendus ainus suur riik, kes on vähemasti ei ole meid nagu otse reetnud, kuigi päris nii ka ei ole. Aga sinna poole. Nende järeletegemine on eestlastele olnud omane pärast kadakasaksus lõppes. Juba 20-ndatel hakkasid tulema niisugused unistused, et Ameerikas saab kõiki, Ameerikas on maru kõrged majad ja see on kõik nii väga tore. Meie jaoks oli aeg möödunud ja kui te mäletate 90-ndatel aastatel vahepeal niisugune aeg, kus ükski edukas inimene ei saanud peaaegu ühtegi vaba õhtut, siis tuli grillida enda juures või naabri juures, aga ometi Edward Albee oli selle kohta juba kirjutanud äris hea näitemängu, kui tühi see värk on, sellepärast, et grillimine on tegevus, mis võtab kogu tähelepanu, sa pead kogu aeg liha keerama. Sa ei saa seal eriti juttu ajada, paljud juttu ei saagi enam ajada, sest on ärisaladused, muud saladused, parteisaladused, mida sa ei saa oma sõpradega rääkida. Ja siis ongi vaja grillida ja niimoodi see on ainult üks näide, ma võiks neid tuua palju, aga siin ei olnud mulle nimelt aega. Ja see tähendab, et Ameerika järeletegemine, pidusid pühasid, mõelge ise, teate küll, mida siin kõik tehakse, ei sobi lihtsalt kvantitatiivselt paljudes asjades. Ja see on ka selline karjäärivärk või erakondades ja mis ei sobi, sest niipea kui vale partei pärast kuskil karistatakse või sunnitakse lahkuma võimekam inimene, kui tema asemele tuleb see Forlupski, niisugune noorparteist, kellel ei ole eriala, ega nad kõik ei ole siis nii viletsad ka. Aga kes ei viitsinud ühtegi eriala omandada ja tuleb otse kohe, et nüüd peab talle see temale nii väga tänuliks ta jooksis, maru palju mõnda mingid korterjuksi, selle eest saama autasu ja saab. Ja ta on nõrk, siis väikses riigis on see nii, et mine ja otsi tikutulega neid inimesi üldse, kes meie riigi aparaat ja ülikoolid ja kõik värgid, mis nõuavad kõrge kvaliteediga e-haridusega inimesi, kellel pead lõikavad, me oleme niikuinii hädas sellega. Üks sotsioloog oli kunagi 30 aastate lõpus esimene Eestis vist, kes ütles, et Eestis on 3000 inimest, kes on võimelised maailma asju ajama tasemel, nagu maailmas neid aetakse. Ütleme, et meil on neid isegi 5000 praegu, ma küll ei tihti ka öelda, aga ma ei ole lugenud selle pärast. Ja meie jätame augud järele, mis on Ameerikas? Ameerikas on niimoodi, et teevad seal näiteks teadlased, teevad sooki New Yorgis, annavad omadele seal mingit raha, kusjuures teised on paremad. Selle Los Angelesi kriitika alla ja vahetatakse asi õigeks. Aga Eestis kunagi seda ei juhtu, sest on väiksed rühmad ja kui nendes veel võim läheb lollide kätte, siis mida me üldse saame siin korda saata head ja ilusad. Asi ei ole nii hull, et kõik see oleks juba mokas ja sellepärast ma tervitan väga ja oma katseid asju rööbastele seada. Ma igatahes üritan siis
ka päraku vaina hoida, aga mitte rohkem praegu, aitäh! Aitäh!